Vengo con video rápido para el canal. Carga de refrigerante R22 y presión de trabajo, mi gente que están empezando y no saben. El refrigerante R22 se carga en fase líquida. En esta ocasión tenemos esta botella de 650 gramos, que es casi la cantidad que coge esta unidad. Usamos esta válvula de servicio, como pueden ver, para seguridad, que ahí uno abre y cierra. Y por acá tenemos la presión de trabajo del R4, del R22. Como lo pueden ver ahí, está próximo a los 60. Ya ahí está cargada completamente. Y esa es la presión de trabajo que maneja. Vamos a juntarnos el lunes para que vayamos.